Yamaha RX King Cobra dibekali dengan mesin 2 stroke 132 cc single cylinder air cooled. Sistem transmisi manual 5 percepatan dengan kapasitas tangki BBM 9,5 liter. Untuk suspensi depan dilengkapi dengan teleskopik dan double shock untuk suspensi belakang. Sistem pengereman menggunakan cakram untuk bagian depan dan tromol untuk bagian belakang. Motor ini mengaspal dari tahun 1983. Kepopuleran Yamaha RX King Cobra di Indonesia terus meroket dan kini kembali menjadi incaran dari kolektor motor dengan harga pasaran yang fantastis.